Akai. Ya, semua dah bisi ya. Alright. Eh, terima kasih datai semua. So sehari tu kitai bulih bajet besai mimit RM50 kena kitai ngadu music video tu. Uh, tapi bisi sigi scene nya aku bedau nemu scene nya iya kantoi indu nya curang enggau orang bukai. Uh, bisi idea bekeni ko ngadu scene nya kantoi curang enggau orang bukai? Bekena makai. Ah, kena makai. Betul. Catat, catat, catat. What? Catat, catat. Ah, siapa lagi? Bisi idea bukai, idea bukai. Teh C Peng benung ngayam straw baka tengapa nya. Yes, yes, yes. Catat, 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 catat. Catat. Niki gaji, niki gaji. Catat, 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 catat. Ah, dah benung makai kempua kicap, kurang kicap. Kari kambing. Kicap. Kari kambing. KFC kicap. Betul, betul, betul. Catat, catat, catat. Tu, tu, tu sekali, tu sekali. Tu. Kuih cap. Semai deh baka makai kuih. Ba, nama pengau-pengau tadi deh? Tapi ku rasa kan, better kita ngiga endur bukai agi. Laban hari suba kedai makai, kedai makai aja. Aku cadangkan kitai ngiga endur bukai selain ari kedai makai. Okay. Gi bisi idea. Ada? Ada? Okay, shoot. Penari mesti bisi. Nyau baka jani ambi ku. Ya ya stop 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 stop. Oh, cut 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 stop. Macam bisi utai kusung lah. Nadai pengawa Nadai pengawa Ku duduk aja. Mali meda taman. Okey, sekarang kita menyaksikan perasmian taman baharu iaitu Taman Bapa Engkau. Sekarang kita menjemput Encik YB Kumrais ku kumpul semula perlu ais kami hit the band wow. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya YB anda. Encik Kumerais tak perlu ais. Ingin membuat perasmian pembukaan taman baru kita, Taman Kepala Bapak Kau. Pada hari ini, saya menjemput tuan-tuan eh, apa ni? Nama. Pesadia ka belagu. Director, director. Keni ku tu baru first time ku shoot video tu. Oh senang, easy. Ke tau lah penunjuk ga deh. Tau lah deh ditu maya part chorus nya jari deh mesti beketau. Biasa lah industri kitai Iban deh sigi beketau lah. Part chorus nya tarit deh panjai selagi chorus nya enda abih. Selagi nya meri bekenyau. Udah iya abih syllabus nya sepi agi. Yeah. Pegai deh mimit ga dada deh. Awak kena berupai ke nya belama. Okay, cun, steady lah. Boleh. Ku arap nya mina mimpi sayau. Ku ka meda nuan pegila. Sayau tang atiku diatu reda seribu. Oh, steady, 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 steady. Model janji bisi. Nadai pengawa, nadai pengawa, nad. Jap, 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 jap. Aku rasa baka bisi utai kurang lah. Apa? Apa ti kurang? Aku perlukan siku model aku ditu. Timo. Apa dia? Nin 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 nin. Deba deba. Okey okey. Tangan ya tangan tangan. Ambil baik baik baik. Okey. Tengam. Okey. Start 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 start. Action action. Nadai pengawa Nadai pengawa Nadai pengawa Duduk aja. Okey okey. Cut cut. Dah. Jun. Jun. ah. Very good very good. Ah, it's a wrap. Habis. Play. Play play. Yes guys, so nya aja lah video untuk kali tu memeriahkan pasal typical-typical music video dalam industri Iban. Tapi sebenarnya kami agak video tu just untuk for fun, okay? Paling-paling pun video tu just teguran manja aja and teguran yang aku kumpul sebagai music video director supaya untuk cuba idea baru lah. Cuba kami menyampaikan mesej yang singkat and ambil yang manahnya, buai yang nak manahnya aku kita, okay? Kita dalam industri tu nyokong, bukan maksudnya kami nak nyokong industri bukai, tapi kita tetap nyokong sama kita, tapi improvekan lagi untuk yang lebih baik untuk yang lain. Nanti kita akan melihat video bukan tu, okay? Komen bak baruh untuk part tu, nama-nama idea kita komen bak baruhnya, and also don't forget to subscribe to my channel, also to Sini Atin, okay? Kali tu collaboration dengan Sini Atin, okay? Sebenarnya memang lebih yang mimit, okay? And next time, if kita kak video hari kami baru collaboration with us, stay tuned and comment.